ding i i ruahṭi dingah kaa thimmi Cathiang hmun hnih te ah ka rak rel lai. A pakhatnak ah rel ka duhmi cu Amos Amos a ngan pali a hme 12. Amos a ngan pali a hme 12. Cucaah Israel hihi na cung i ka tuah ding cu a si. Cun hihi na cung i ka tuah ding cu a si caah maw Israel na Pathian ton awkah i tim tuah. Maw Israel na Pathian ton awkah i tim tuah. Pakhat ka rak rel rih lai. Mathai dal 20 le dal nganak. Mathai dal 20 le dal nganak caang 13nak zawn te kha ka rak rel lai. Cucaah cun a ni siseh a caan siseh nan hngalh ṭung lo caah ralring tein um ko u. Cucaah cun a ni siseh a caan siseh nan hngalh ṭung lo caah ralring tein um ko u. Pathian ton awkah i manh hna u sih. Ti hi tlangtar in chim ka duhmi si. Phundang in kan chim a si si ahcun kan Pathian ton awkah, kan Pathian hmuh dingah, kan Pathian he i ton dingah i hnawhnam hna usih law i manh cang hna usih, i ready cang usih ti hi atu zingah tlangtar in rak chim ka duhmi si. Minung hi caan tawite vawlei ah khual bantukin a rak tlonglengmi kan si. Vawlei hi kan khualtlawnnak ram a si caah hin vawlei ah zungzal a um ding kan si lo. Phundang kan chim a si si ahcun zungzal a dung ding a nung dingmi kan si lo i hi kan taksa pum hi zungzal a nung ding a si lo i nikhat ah a thi ding si ti hi a pakhatnak ah rak chimfian le rak langhter ka duh. Cucu minung kan nunnak cu Salm catialtu pa nih zei he dah a tahchun ti si ahcun Salm number 103 hleinga ah khan zoh law minung kan nunnak hi ramkung bantuk a si a ti. Atu te ah a van ṭhang i kan van hmuh i tlawmpal ahcun thli nih a van hrenh i a chem i a uai i a ro ṭhanmi bantuk hi kan si. Minung hi a chan a tawi tuk ti kha Salm catialtu pa nih a rak chimmi a si. Cucaah zeitindah ti kha Maw Pathian minung kan nunning hi kan nun chan hi zeitluk in dah a tawi ti hi kan theihter ko law cuticun kan fim deuh hnga a ti. A sullam cu minung chan a tawi khawh ning kha a chim duhmi a si. Cu lawng si loin Job a ngan 14 a hme hleinga khan nu hrinmi paohpaoh cu a chan a tawi ee a ti. Zei he dah tahchunh ti si ahcun pangpar bantuk a si a ti. Pangpar a hung par i thaizing ahcun a uai ṭhanmi bantuk khi a si ko ee a ti. Cu lawng si lo zei he dah tahchun rih ti sin thladem bantuk a si a ti. Thladem bantuk a si i aa peh lo ee a ti. Thladem cu kan theih bantukin ni nih hiti a van liam tak ahcun rang tein a lo zaumi thladem a si. Zan khua a va mui ahcun a lo komi kha si. Cucaah cu bantuk a si aa peh hrimhrim lo ee a ti. Cu lawng si loin zeitindah ti rih ti si ahcun zual ko tliknak in a rang deuh a ti. Cu tluk in a tlik a rangmi a chan a tawimi minung kan si ee a ti. Cu lawng si loin minung i kan ni caan hna hi a ti. A tlik in a tli i a ti. A tlik in a tlimi nakin a rang deuh a ti. Kan ni caan hi mu kan ni khua minung a nunnak ni caan te khi a tlik in a tlimi nain a rang deuh a ti. Zeitluk in dah a ran ti kha a chim duhmi a si. Job a ngan paruk pasarih ahcun kan ni caan hna kan nunnak ni caan kan relmi hna hi thiamphei fung khawh nain a rang deuh ee a ti. Thiamphei fung kei hi ka nu ka ngakchiat lio thiam a takmi a si caah thiam tah kong hi ka theih ngaingai i pa ka si ko nain Thiamphei fung khawh timi cu nu nih thiam an tah tik i an van kau i late fung i an zual chihmi an van khawhmi te khi khi a chim duhmi a si. Khi an kaumi thiam cungah khin sehkan pakhat hmanh a tang lo tiah a len colhmi khi a chim. Cutluk in a rang ee a ti. Dawtmi hna, a zeidang chim lo nihin kan caan he aa keih kawhmi te ka van chim hmanh lai. Thong ni le kum 20 in COVID-19 coronavirus a chuak i kum khat ah a dih rua lai kan ti a dih lo i tu hi kum hnih a tling dengmang manh. A rak chuah ka te kha ka tuak i chikkhat te khi a lo a ran khawh ning minung a thimi an tam khawh ning kan Hakha hmanh ah minung COVID-19 in 30 le 40 karlak an thi cang. A ran khawh ning khuaruahhar. Ralkap nih ana an ting kha February thla nikhat ah a si i February thla nikhat in nihin thlariat thlakua kum khat dengmang chung khi kan van lut manh. Kan nikhua caan a ran ning a tlik a ran ning a kal a ran ning kha ka chim duhmi a si. Cucaah mifim pawl nih hlan lio ah cun an ti nihin mino thaizing hruaitu an ti ee ti si. Asinain nihin ah cun zeidah a si cang ti si ahcun nihin mino nihin hruaitu ti si cang ee ti si. Cutluk in a tlimi caan chungah kan kal i cutluk in a rangmi caan chungah ṭhanchonak lakah hin a tlonglengmi kan si. Kan nun caan hi dawtmi hna ka nungak ko ka tlangval ko tiah ma ruat lai ci a rang tukmi a tlik in a tlimi nak a rang deuhmi ah hin dawh kan ṭhut dir hi nihin ah ka no ko na ti lio ah thaizing ah cun thihnak nih an kan phanh khawh kan caan a dih kho ti kha hika hin a chimmi si. Cucaah Jeim a ngan pali a me 14 ah cun kan nunnak cu minmei bantuk a si a ti. Nihin ah maw thaizing ah dik nihin ah maw thaizing ah dik cuka cun ka kal lai i kuli ka ṭuan lai i tangka ka khon lai i kum khat kum hnih ka um lai i tampi in chawva ka nei lai a timi pawl ka bia hi ngai tu thaizing ah na nunnak zeidah a lawh lai thei ṭung lo. Nangmah thamtham cu minmei a hung zam i a lo ṭhanmi bantuk pei na si ko cu. Bawipa a hna a tlak a si si ahcun cucu ka tuah lai khakha ka tuah lai ti tu nan ti deuh awk a si tiah James nih an kan cawnpiak. Dawtmi hna, nihin kan nikhua hi ka chim lengmang ṭheo ka nolh ṭhan rih lai. Kawlram mi ko hi kan van a chia. Zawtnak pulrai zawtnak nih an kan den i pulrai zawtnak lawng si loin ralkap ral nih an kan den chih i lungkar ah maitanh bantukin kan i tan i Kawlram chung hmanh ah hin Laimi ko hi kan van a chia rua ka ti. Nihin kan Laitlang ah zawtnak a zual khun. Nihin Hakha zawtnak Laitlang hmanh ah Hakha ah zawtnak a zual khun i kan hnulei ah Dr. Nu nih a ka chimhnak ahcun saya Hakha hi COVID-19 zawtnak a sang bik a phanh lio si ee a ti. Theihsung a phanh lio phik timi mu sanching tinin zawtnak um lio si ee a ti. Ral Kadangnak in Hakha ah Thlantlang ah kanmah Kawl holh in kan chim sin kan nemi ah a tam khun. Hi lio caan ah hin Suilungun zong hi i bochan awk, i bochan ngam ding a si ti lo. Kan ṭhawnnak kan thazaang zong bochan ngam ding a si ti lo. Nihin ah phaisa a nei lomi hmanh hi a neimi nakin kan hna ngam deuh. Phaisa a neimi ko an lungre thei, an van a sang. Phaisa kong cu vum rih seh, still arva kong vum rih seh, kan nunnak kong hmanh hi ahohmanh nih cu hlan zongah khan kan nunnak nikhat caah mah kan khang kho lo na nain cu hlan nain nihin hi emergency timi a zipaw chin ah kan phan chinchin i dawr lam kan i chawh i motorcycle kan i cit ahhin a ching mazuai kan ti la cu ko cun zeitik caan poah kuan fang nih an kan khen khawh lio caan le bumpuahnak in kan thih khawh lo kan thih khawh lio caan kan lakah ral he sa he zawtnak he a um lio caan a si. Hi lio ah zeite khi dah na nunnak ah a um bik i zei tuah dah naa hnawh nam bik? Bible nih cun maw Israel na Pathian ton awkah i hnawh tuah, i tim tuah, i menh cang tuah. Bawipa nih ka tuah laimi thil hi nan cungah Israel mi cungah a tlun cang lai caah hin ka thil tuah laimi kha a phanh cang lai caah i tim cang, i ready cang ti kha Pathian nih Israel mi warning a pek hna bantukin na thaizing ah warning pek cu si loin theihter ṭhan Pathian bia hmangin ka duhmi cu naa manh ve cang maw? I tim ve cang. Pathian ton ding ah hin ready tein um ve cang. Zeidang zeidang kong ah na lung ka thinlung na thinlung chia hlah usih aw, Pathian tu ah chia usih ti kha pakhatnak ah rak chim ka duhmi si. A pahnihnak ah kei cu Bible hi a zapi in ka zum dih kho lo na nain Pathian sinah zumh khawh dihnak hi ka hal zungzal tawn. Cucaah ka zumh khawh lomi thil zong hi zumh khawh dingin Pathian sinah thla ka cam tawn. Le vawlei a rawk lai timi hi Bible ah a um bakmi si. Mark 13 31 thawngṭha pali pathum chungah an ṭialmi khi van le vawlei cu a rawk lai, sihmanhsehlaw ka bia cu a rawk lai lo tiah Jesuh Khrih nih a chim lengmangmi kan hmuh. Mark dal 13 30 le cang khat chung zong khan zoh u law van le vawlei cu a rawk hrimhrim lai, sihmanhsehlaw ka bia cu a rawk lai lo a ti. Tunai ka van chimmi kong he pehtlai in hi van le vawlei pi rawh timi hi minung lei kam in kan ruah ahcun a si kho lomi a lo. Van le vawlei pi a van rawh dih ding tuak ahcun minung lei kam in a si kho lo tiah liberal pawl nih an ti. Cucaah liberal pawl nih hi Bible nih a chim duhmi caan donghnak timi le van le vawlei a rawk lai timi a chim duhmi cu kanmah kan thih hi a si ko ve an ti. Asinain Bible ah kei cu pahnih in ka hmuh. A pakhatnak cu tunai ka chimmi nangmah na caan dongh le keimah ka caan dongh cu kan thih ni hi a si taktak ko. Na thih kan thih hnu ah hin zeihmanh theih khawh si ti lo i zeihmanh hmuh khawh si ti lo i kan rop i kan dih, kan thlarau cu Pathian sinah a din. Khrihfami nih kan ralrin awkah tlawmpal te hei pial ta ka duh. Mikiar ti bantuk hna kan pommi hi Khrihfami kan zumhnak he aa keih lomi si. Thlacamtu ṭhaṭha Pathian hmenh thlarau le a nu aa timi tampi nih mikiar ani a thi le ani ah kiar timi hna kan zumh kan pommi khi Bible he aa keih lo. Kannih Khrihfami kan Bible ahcun minung pakhat nih nunnak pakhat te lawng kan nei i cu nunnak a dih cang hnu ahcun i zerh ṭhan khawh si lo, kir ṭhan khawh si lo. Kan taksa kan vui i thlan ah a dih i kan nunnak cu Pathian sinah a phan i Pathian sinah a din ti tu kha kan zumh ning a si. Le ka chim duhmi cu mah cucu kan caan dongh, nangmah le keimah caah pumpak kan caah caan dongh cu Bible ah um ve hrimhrim i van le vawlei pi rawh i caan dongh hi a um ve hrimhrim ko. Cucaah Peter cakuat pahnihnak chung zongah khan zeizong vialte donghnak caan hi a nai ko cang tiah Peter nih a rak tinak kha a si. Cu lawng si lo nika Peter cakuat pahnihnak ṭhiamṭhiam a ngan pathum a hme pahra khan zoh law van le vawlei caan dongh caan a phanh tikah cun, vawlei rawh caan a phanh tikah cun a ti, vancung arfi le nika le thlapa hna khi an kaang dih lai a ti. An ti dih lai i an tla bak lai a ti. Vawlei cu a cung i a ummi thil vialte he an lo dih lai a ti. Cucaah a chim duhnak le a chim hnawhchanmi zeidah a si? Cu lawng si loin hi a chim bakmi a bia ning tein kan lak tikah hin zeidah a si ti si ahcun hi kan vawleipi hi a rawk hrimhrim ko lai ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Mi tampi nih vawlei rawh cu a si kho lo kan ti. Asinain Peter cakuat a ngan pathum a hme pakhat khan van rel law Pathian nih van le vawleipi hi hrawh dingah mei in hrawh dingah a zuah ko ee a ti. Cucaah hi vawleipi rawhnak dingah hin kan khuaruahhar hlah seh. Pathian nih katmei alh thlak in rak khangh hmanh khi a hau lo. Kanmah kan tuah kan sermi lila hmanh hin vawleipi hi a rawk kho ding a si. RFA tadin ṭhanna nih an rak chimmi pakhat te COVID-19 a rak um ka lio te ah khan Nesea ime kaba timi ah an rak chimmi cu zei si ti si ahcun minung hna nih hin coronavirus kan ṭih tuk ee an ti. Asinain hi coronavirus hi nikhat ahcun a lo te lai hi zawtnak hi a lo te ko lai a loh lo zongah an dam ṭhan te ko lai ti. Asinain vawleicung a rawh ning le hi yati utu phopian hmuh timi hi minung nih ka yu kan saih lem lo ee ti. Asinain hi tu hi ṭih a nung deuh an ti. Stephen Hawking nih a rak chimmi a thi cangmi kha amah hi matlamtling lo si. Hi hnu kum 200 300 ahcun vawlei cung hi meilungpi ah aa cang kho ee ti. Zei ruangah vawlei cung i kan hmanmi seh thilri vialte le vawlei cung i kan hmanmi thil vialte hna vawlei a linh khawh ning le hi hnu ah a linh tuk ruangah a chuak kho dingmi thil a si ee ti a si hrimhrim la ti cu a chim lo nain a si kho tiah a rak chim. Cu lawng si lo nihin ral le ral a thawh lio si caah ral kong he pehtlai in rak chim ta ning law duty ah ka ba sit lio i Japan Nagasaki le Hiroshima i Japan ram i US nih a rak thlahmi bum kha atom bum ti a rak si. Khakha zeitluk in dah a pinh ti si ahcun khakha a thawng an theihnak bak khan an hnazang hi a kuai i an hna chet ko ti si. Khakha bum a puakmi khit i a van ceumi a hmumi kha mit hmaan lo mu mit hi tama mit sawhsawh in zoh an mit a caw ti si. Cu tluk tiang an a rak pin i anmah a bum nih a phak lomi a thawngpang theih le hmuhnak hmanh in a thi lo an um ti si. Cu lawng si lo nihin tiang ah hin maka kha bum effect ruangah khan Japan ram ah kutke tlamtling lo timi matan suan in a chuakmi tampi an um ti si. Cu tluk in ṭih a rak nungmi bum duh tiah ka ba sit lio ah mah khanak khan atu ah hin a let tampi in a ṭhawng deuhmi an ser i a min ah zei an ti ti si cu nuclear an ti. Nuclear bum an ser i cu nuclear cu US nih tampi a neih cang Britain ti bantuk, Taluk ti bantuk, India, Pakistan Pakistan hmanh nih a neih cang. North Korea hmanh sorry Oscoမြောက် Korea hmanh nih tuah a neih cang men la tiah zumh a si. Germany kaba inga ci nai ngai pawl nih tampi an nei i dawtmi hna ka ruah tawnmi cu an doh lo an thlah lo ahcun nuclear cu a puak bal la lo te ka rak ruah tawn nain kum thong hnih lio ah khan nan theih cio ko lai Y2K piahtana timi a rak chuak. Mah cucu zei de si ti si ahcun kum thong hnih pin lei hnu kha computer nih a tlai kho ti lo ti rak si kha mu. Vansang lungre in kan um. Nihin hi kan nuclear le kan bum vialte minung nih kan sermi kan chiahmi khi na mitthlam hei cu hei sui hmanh. Khi nuclear pakhat te nih khin vawlei cung pumpi hi vutcam ah a canter khawh ti si. Khi nuclear khi vialte an ngeihmi khi Pathian nih a caan za a ti rih lo caah him tein a um. Thong nih le pariat lio si maw ka palh sual ahcun ka ngaithiam law 2010 karlak hrawnghrang a si ko tiah ka ruai. Mah lio khan Japan ah tsunami fakpi a chuah lio ah khan nuclear an rak tuahmi a ṭhih. Cucaah Japan ram ah an hringso kha khaka hrawng ni mi ah khan thlanga hrawng ma si thlathum hrawng na si an rak ei ngam lo. Khakha bum nuclear bum si loin meivannak thli chuahnak i an tuahmi nuclear a rak ṭhihmi a si. Le Tabawa be an natural disaster timi Tabawa be andre timi hi khuazeika poah a tlung kho. Lihnin, tsunami timi, tilian timi a tlung kho i kanmah nih kan hman lo zongah kha thil pakhat khat nih nuclear an chiahnak pawl hi hei khawng seh law puak seh law zeidah kan lawh hnga? Ka chim duhmi cu hi van le vawleipi hi Bible ah a um bakmi cu a rawk ko lai ee ti. A rawk hrimhrim lai. Cucaah cun kan zumh maw zumh lo e maw Pathian nih kan zumh lo ruangah hrawh lo in um hlei lai lo i kan zumh ruangah a rawk hlei lai lo i a bia cu a bia ning tein a kal lai caah a rawk hrimhrim lai i nihin ni na inn le na lo ṭha le kan inn le kan lo ṭha le kan biakinn le kan mawṭaw le kan zeizong vialte hna hi a rawh caan a phan hrimhrim lai i hi ah hin maw na lungchia sual lai ci iman ti hi nihin ah chim ka duh iman Pathian ton awk tu han iman Pathian tu hi ton i tim ti kha a pahnihnak ah van chim ka duhmi si. A pathum le a donghnak bik cem ah chim ka duhmi cu Jesuh Khrih rat ṭhannak kong he pehtlai in nihin ah mi tampi nih Jesuh Khrih a ra ṭhan ti lai lo a titu an um. Asinain kannih cu Jesuh Khrih rat ṭhan lainak kong a zummi kan si. Paul nih Filipi chungah kannih cu vancung rammi kan si i kan Pathian Bawipa Jesuh Khrih vancung in a rat lai kha ngan ngai in kan hngak ko a ti bantukin khan kannih cu Jesuh Khrih ratnak a hngakmi kan si. Jesuh Khrih rat ṭhannak kong he pehtlai in rapchia a um lai i thianglawr um lai i cu dih hnu ah ṭhutdan rang biaceihnak a um lai ti bantuk zeitindah a rat lai timi kha ka hrilhfiah duhmi si lo. Jesuh Khrih a ra ṭhan lai ti tu kha tuzing ah hin chim ka duh. Amah belte tu cu mi tampi nih kan i palh tawnmi cu cu ni ah Jesuh Khrih a ra lai, cu caan ah Jesuh Khrih a ra lai, cu caan ah caan a dong lai ti kan chimmi hi kan palh tawnmi a si. Matthai 24 36 chungah khan zoh u law Jesuh Khrih cu a ra ṭhan hrimhrim lai, asinain a rat ṭhan lai ni caan hi ahohmanh nih an hngal lo ee a ti. Vancungmi zong nih an thei lo, Fapa keimah zong nih ka thei lo, Pa Pathian lawnglawng nih a hngal a ti. A rat ṭhan lainak ni hi ahohmanh nih kan thei lo. Asinain Jesuh Khrih rat ṭhannak ni caan hi kan neih chin lengmang ko ti tu cu a fiang bakmi si. Nizan nain nihin ah kan neih deuh, nihin nain thaizing ah kan neih deuh lai i thaizing nain kiptu ah kan neih deuh chin lengmang mi a si. Matthai 24:32 chungah a rat ṭhan lainak ni kha nan theih lo caah ralring tein rak um u law a ti. Matthai 25:13 tunai ka relmi ah khan a ni le caan nan theih lo caah ralring tein rak um u a ti. Peter cakuat pakhatnak pahnihnak pathum pahra ahcun ruah lo piin kan Bawipa Jesuh Khrih cu a ra lai a ti. Matthai chung le Peter chung ṭhiamṭhiam ah zeitindah zei bantuk in dah rat lai ti si cun mifir bantukin a ra lai a ti. A sullam cu nihin ah dohnak rai a tlun ruangah hin Jesuh Khrih a ra lai tinak a si hlei lo, a um ruangah a ra deuh lai tinak a si hlei lo i um lo ruangah a ra deuh lai tinak a si hlei lo. Ruah lo pi khin a ra ko lai ti khi a kan cawnpiak duhmi cu a si. Amah belte tu cu zeitik caan ah a rat lai kan thei lo. Zei bantuk an dah rat lai ti kan thei lo. Cucaah hlaphuahtu nih nelrawn ah maw kan ton lai, van ah dah kan ton lai, chun ah maw kan ton lai, zan ah dah khamhbawi a rat lai caan kan thei lo e ti. Amah belte tu cu a rat lainak caan ah a um hnga dingmi kha Jesuh Khrih nih a chim tami bia a um. Mi fapa rat laknak ni caan ah cun cucu um lai, cucu um lai, cucu um lai ti a rak chim tami a um. Mah cu chungah cun ka van chim hmanh lai. Ramkhat le ramkhat an i do lai a ti. Ramkhat le ramkhat kha an i do lai. A sullam cu raldohnak um lai ti si. Cozah pakhat le pakhat an i do lai ti. Cucu ram chung i raldohnak kan ti la cu kanmah Kawlram tu lio kan sining dirhmun he van tahchunh awk a ṭha ngai. Cozah pahnih kan nei i pakhat le pakhat an i do ko hi aw. Cucaah cozah pakhat le pakhat an i do lai a ti. Cu lawng a si lo. Zeitindah ti rih ti si ahcun hmun kip ah ṭih a nungmi lihnin a tlung lai a ti. Cun mangṭam a tlung lai, ngal eu zawtnak a tlung lai a ti. Thil ṭihnung le a ti. khuaruahharnak nganpipi kha hmelchunhnak nganpipi kha van ah nan hmuh lai ti. Hi thil vialte hi pakhat hnu pakhat in a um thluahmah cang. Raltuknak, raldohnak kan ram ah nihin ah a um cuahmah mi a si, kan theihmi a si. Ngal eu zawtnak timi hi kanmah Laiholh in ngal eu cu zeiset dah a si timi khi a um lo. Pulrai hi ngal eu zawtnak an timi si. Chungtlik zong a si kho, raifenh zong a si kho, a phunphun a si kho. Mah khakha pulrai paohpaoh kha ngal eu zawtnak ti si. Nihin ah pulrai zawtnak a tlung ko lo maw? Nihin ah kanmah Hakha Thlantlang hmanh ah hin a phan thluahmah ko hi aw. Cucu si. Cun mangṭam a tlung lai ee ti. Ral le ngal eu cu kanmah bak nih mithmuh kuttong in kan nunnak a tlung cang i a tangmi cu zeidah si ti si ahcun mangṭam a si. Mangṭam zong hi a tlung hrimhrim ko lai. Mi tampi nih evangelist pawl nih prophet pawl nih mangṭam a tlung lai, Kawlram a mui tiah prophet an piuh an chim a hmaan ko. An chim lo zongah an chim ruang zongah a si hlei lai lo. Kan thil sining nih a kalpi cang caah a phan dingmi thil zakhat ah 99 cu a te chiami thil a si a tlung hrimhrim ko lai. Lihnin vawlei cungah a karh tuk cang. Keimah nak an nan theih deuh lai. Thawngpang tampi van ah hmelchunhnak tampi an hmuh cang. Vawlei ah hmelchunhnak tampi kan hmuh cang. Cucaah Jesuh Khrih ratnak caan a nai hrimhrim. Cucaah cun Jesuh Khrih ton dingah Pathian ton dingah hin i tim hna usih. Ani caan kan thei kho lo, nihin ah a si kho, hmaikum ah a si kho, tuzan ah a si kho. Zeitik caan paoh ah va si seh law, aa kaa manh rih lo. Sorry bak a si timi kan si sual lonak ding han i menh bak cang hna usih. Ready tein um hna usih. I ready caan a si cang, i menh caan a si cang hi awh ti hi tuzing ah kan chim khawhmi rak si seh law Pathian nih kan zapi caah thluachuahnak kan pek piak hram seh.